Hello and welcome to France with Ticket to Ride and TG Trains. Today we run with the Thalys TGV over the LGV Nord between Paris and Brussels. This is a stunningly fast run through the plains of Ile-de-France, Picardy and Nord-Pas-de-Calais to reach the triangular junction south of Lille, where we swing east to Brussels. The line in Belgium is also a dedicated LGV all the way to our end station at Brussels Midi. C'est la ville là maintenant. Tu sais, quand tu fais ta formation de 2 mois pour la grande vitesse, t'en as qui rate l'examen quand même ou pas? En général, ils réussissent tous. Généralement, ils partent avant. Ils partent avant, hein. Pour ceux qui restent, ils l'ont. Ah ouais. Est-ce que ça leur coûte cher? Il paraît que c'est 150 000 balles une formation, non? Un truc comme ça. Il y en a quelques-uns qui sont partis dans la formation. Ouais, ça leur plaisait pas. Ouais. Certains ont eu des accrochages aussi. Ah ouais? Ça arrive. Ah, c'est bien. Quand je pense que là, il y a quelques années encore, il y a 10 ans exactement, tu avais une 40 100 qui roule là, ici, là. Comment ça évolue là? Mais moi, je suis pour la grande vitesse. Hein. C'est idéologique, c'est le futur, mais c'est dommage, c'est le matériel qui le remplace. Ouais, encore s'il y aurait un Ouais, maintien. ouais. C'est l'avenir, la grande vitesse. Attends, on peut pas non plus les vieilles voitures UIC, tout ça, bon, c'est bien, d'accord. À la limite, le mec est nostalgique, regarde, le meilleur exemple, c'est de le refaire en miniature. Voilà. Moi, c'est ce que je fais, les trains qui ont disparu, moi je les reproduis en miniature. Mais maintenant, il faut laisser place à l'avenir, c'est tout. Ah. Tu regardes tous les jeunes qui viennent au club, ils regardent que la TGV. Ouais. C'est leur époque. Ça. Ah ouais, les TGV, ouais, il y a le fils de mon pote qui est conducteur, parce que j'ai un ami conducteur de train qui est marié à une Française, donc tous les 15 jours il est en France. Ouais. Alors il ramène son fils, le Hugo, et quand il est là, son fils, et c'est que le TGV, bah, d'ailleurs Patrice, le fils à Patrice, quoi, il est là, il regarde que ton TGV, hein. Mais tous. Ouais, c'est intéressant. Là, regarde, on va voir. Mais même c'est dans les mœurs à l'époque. Ouais. Ouais. Même à l'époque, l'instructeur il dit selon vous pourquoi la France est un pays avant-gardiste. Bah, les gens, les petits vont lever la main, oui, parce qu'on a le TGV en France. Ils vont dire on a la Tour Eiffel, on a le TGV, non mais c'est. Je suis pas certain qu'on soit avant-gardiste, mais Ouais. on se le dit pour se persuader que c'est. Ouais, non, c'est vrai qu'on est un petit peu. Large.